Na murende inya guteitha akwire ringa antu fulani, thaa ici mbithi atokea baadaye kuu, kethirwe muntu uria ndeite ringa kura, either MP, kana MCA, kana ngavana, kana president, na waringa, na uromba mbasari watwa, kana uthi utethi wona, ndekera thaa ici ndatha nkwethia, na thwanda cibomba utethuka. Lakini mbue antu beli bau, umwe ukathurwa mono, ungi ukabukuro. Ubu wa Ingirisa baita na ungi bekute. Umenye ilaana bukurira aana benu, nontu riria mwana muntu uciumba wacia ngiri, aita nthi, na ugandikirwa 70, ungi akandikirwa 50. Tiga na ngitumirira cie mathikone ya andu roga wingiri ndamuthikite, ma MCA yonthe yari o, na baaria mutira baracia kwanjire kwirana pole. Mheshimiwa ndasapotete Mister Kirimi nontu naria wita, ndarita ngiri ithatu ndauga, "Ii pole, Kirimi no ntiirite." Na ndu ndauga munene Kabira ati ndirari kuo kuma Kirimi, na ndauga, "Kirimi, ukairombera kura na mathithi yaku," na ndauga, "Mwana uyu wa Andrew Bakawingi, bukoona na baba utiwa, na Andrew ari campaign no Kirimi." Kirimi arauga, "Mwana ukathomethia mwanka athire cukuru." Mwekuru wa Andrew twari no ntuku ingi ya mbere inya tabu mo mbite ariwa. Kinya uyu boigua bagathome kuria tumuni teritwa, ande kuhakikishire buu. Gwatei kaanya ga kwira Kirimi, akayuki mwana, akathomethia mwana. Waeni ati antu ba family, mwana uyu akarieni thina, nontu kurira MCA arembia, ana baretha cithungo ntuku yonthe, ntuku yonthe. Kwou reke ikwethia antu untu ng'ana ucia, utwira mbi ngavana waya, na no MCA waya mbi, ageya antu bake 70 bangi bafute. Na wi muntu utuciumba uteewa mbasari. Point number 2, mbua atiri, nthi kekuthira, antu bende Jesu, wanasiasa bakeya, na baburomba kura, na bwaba endu ti bwe oroma matikona uciithiwa atiri, mwana unkathomethia athire cukuru, na utinya umwe uwe uthomethia, na matigo jaria nkethira ntiganite nkeya list ya bwonka antu kiri bwa kare ati na aria, no andike list ya wariri nyo mwarai. Utetuka ati ni tugakurombaira kura. Baatu tuti thikiriei. Uindi pastor utiri ya mpukumo na utiri araci urongo na nti matharo mbua muntu no mwea. Baa barongo ana baonga antu arongo iba baongae. Uni nti aromi nyuma ya Kirimi 2007, 2013, 2017, ibindi bithatu. Arongo a mathikone nkathomethia mwana na nurongo. Baathomethia arai list ebo, na kinya uu agathomethia, twonire agathomethia. Auwira antu ba Imenti bo baome.